Yar baade aiyí nizor koumor áñtiyar dóijje de báiyaindór uzu. Nizor koumor áñtiyar dóijje de báiyain ziín asé, iíne, añárar koumor báiyain de iíne, iíne sailé uggúa ói zai fare. Itará uggúa noódde kiyólla? Ere zibá niki uggúa RSO group asé, ibáre lead gorédde, ere Thuenkin Kutta, Nusalam Kutta, endilla endilla hodún. Baade aró bout dhoilla kutta ókkol asé, Europe, Americattún itará yó asé ibár mazé. Te yíanolla buli óre itarar zoriya áñtiyar dóijje de group ókkol uggúa noór, ere, ine giya Doctor Yunus kutta yó asé, bura kutta. Yar baade ar uggúa hon kutta asé de, Mastor Ayub kutta, baade zaiyóre, itar nam ki nam? Kukuling kutta, iín eriya. RSO-r zedún niki duniyar mazé broadcast goré de manúic ókkol asé, iín beggún tuáñra kutta. Tuáñra RSO-r sifai ziín asé, iín dine tuáñra han bóri fúno. Itará tuáñra honodin, tuáñrare honodin decór mazé ham goittó nodibó, decór mazé ham goríbolla golai nodibó, decór mazé tuáñra zaiyóre Mogoré maribólla tuáñrare ejazot nodibó. Tolla tuáñra beggún zedún báiyain ókkol asé, sifai ókkol, áñtiyar dóijje de strong, strong báiyain ókkol, gura gura báiyain ókkol. Tuáñra beggún RSO-ttún neri zogói, RSO-ye tuáñrare dúka dedde, sokót fatti maredde, tuáñrare golot estemal goredde, tuáñra training dileyó, training faileyó, átiyar sátiyar loiyóre, Arkanor mura bútore gólogói, góliyóre ARSA loi uggúa ói zogói, ARA buli hoiyóre zibá nobi sinnar manúic ókkol asó, iíne tuáñra ARSA loi uggúa ói zogói, Islami mahazor manúice tuáñra ARSA loi uggúa ói zogói, beggún uggúa óiyore tuáñra eçé RSO-r kutta ókkol ziín asé, iínoré no hoiyá basaiyó. Tuáñra beggún uggúa óiyore tuáñra koumolla ham goró. Tuáñra zettór mazé uggúa ói zaiba goi, tuáñrare duniyai doraibó, tuáñrare báfi zaibó, tuáñralla sinta goríbo. Inde bicí strong ói giyé, itará de bicí mare, toratori Rohingyar hók di félai, en hoibó. Edún kissá hoónottún aró ham óilde yían, behterín ham, behterín ekkán rasta. Toi acá gorí tuáñra buzí faribá. ARSA-r loi uggúa ónor maáni hono ARSA-re hono lidar banon, ARSA-re hono neta banon, ARSA hono raza banon, héndilla no. Tuáñrar bútore quality wala fuain tákile, tuáñra yó sifair bútottún dhoóñr levelor mazé ai faribá, ofisaror levelot ai faribá. Búçe koume zaré fosón goré, taré endilla prodhanmontri banaiyum de añára, mone rakíyo. Zene general banaiyum de, búçe. Etolla homodde suka suka monzakka monzakka zaiyóre general bointo nodiyum. Tolla tuáñra uggúa ói zogói. Yián message. Te ehón aiyí, ARSA-ye manúic tanúic maijjé hoddúa, Mog tokko. Íin eçé Mogor hóbor ma leké deri manúic maijjé hoiyére. Añí hoiddé no sai. Tínoré lac tac mora sira hodún daháiye, añí eçé dahái no fariyum falla, íin no daháiyum, yar baade yó kessú diyum. Yar baade hére Mog bagir hóbor ma fúna zadde, ARSA-re maribólla endilla tara toiyari goijjé, tara zaga ín mazé Nemre tai ziín asé, Tombazar eçé, giya, sorry, Antala Bottalar ikka eriya. Ikka Tombazar, ikka Nemre tai ikka eriya. Tarare maribólla sairó dhákottú git diyé, mura ín mazé Mog bagi sipai ókkol di feçáiye. Ín tin hoódde fúna zar, etolla acá gorí ziín ARSA-r báiyain asó, gura gura fuain ókkol héçe giyó, cóñço cóñço báiyain ókkol átiyar dóijjo. Tuáñra úñciyar tákiba, fata lorilé dó guli mari diba. Acá gorí bála ham goríba. Allaye tuáñrare cóhidor doroza douk, Allaye tuáñrare gazi banouk, Allaye tuáñrare sóiyi rasta gán dahouk. Zalemi hórkot no goríba re, huzit aiyóre bodmaci no goríba, zena no goríba, óra zóra zarguagiri no goríba. Ziín yar age hodún maincé goijjíl, bicí bodnam óil. Iín no goríyore sóiyi hók goróre Rohingya koumolla larái goró, hók loibolla kucíc goró. Eddúr. Aró bout dilla information asé, gúm ai zargói. Gota hailla no gúm zai, aijja din adin no gúm zai, hospitalot za foijjé. Family halot kessú thík nai nizor góror. Te bicí hóbor soó, honó minit fot faile mottor toratori gorí duniyar halot hondilla. Rohingya koumor halot hondilla yiánor mazé focusor mazé asó. Añárar koume de bout dhilla hotá ókkol hoó. Ere hodún añárar koumor WhatsApp group or mazé fat gal ókkol asé. Beci doñr doñr gal ókkol mare, funile matá bezat tezat gorom ói zagói. Fat gal ókkol inore kessú message dito sair, gola dhoóñr dhoóñr gorí hotá hoó de hodún añárar koumor cíyan nagura, tiyan nagura, oura zoura, bokkor zokkor, social media mazé ítarar message ore duñra de dahá za. Tuáñra decót no zaiba, añára hoi fari. Tuáñra fat gal mara odde, tuáñrar hánda hánda iín decót zaibolla mara odde na. Honodin tuáñra decót zaiyóre zodi abas diyo, tuáñr sokol koumor mundo aiccé engoli, tuáñre foila cúrur mazé añárar decór kanun mozin, kitab mozin, tuáñre kotol gorí diyum. Kiyá hoilé, tuñí koumore beci divide gorór, koumore ettefak óito no dór. Hás goríyore WhatsApp group or mazé hodún fagol sagol, oura zoura, zargua targua hodún asé, iíne añárar koumore ettefak óito no der. Añára zettóran buzí faijjí, zettóran analyze goríyore, báfi sintiyore nelai faijjí. Ere bútore social media mazé ARSA r supporter buli hoi, ARSA r hodún kumiror, kumiror bútottu uggúa kumir. RSO r supporter buli hoi, kumiror bútottu uggúa kumir. Oinno oinno tonzimor, oinno oinno gurufór, oinno oinno siyasotdan ókkolor fisali dóriyore héndilla hodún kumir ókkole añárar koumore ettefak óito no der. Acá gorí aziyar message sán eddúr. Onora ziín broadcast goré WhatsApp group ot, WhatsApp group ot, héndilla fadda ókkolor hóbor iínore tuáñra share no goijjó, nocor no goríba. Iínore faille block mari diba, report mari diba. Acá gorí eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aiyédde háillar video ma kessú intelligent or source loiyóre, báfa sinta loiyóre, tuáñralla uggúa video banaiyum. Ziín kessú update ókkol faibar asé, onoralla añí rakíyum. Hás goríyore. Arekkán hotá, gotá háilla añár uggúa fuañijja strong uggúa bái, commando íba, íbaye ekkán hotá hoiyé dé, añára ehón agor dil nái. Ehón fuaindóre sók baniyóre átiyar kula cíkar, sók baniyóre átiyar bana cíkar, sók baniyóre fight gora cíkar, training beci mozbutir sáñte der. Enkor te añí ki hoiyí, cabac, endilla óile behétor. Support, yíanor mazé añára support goríyum. Zodi training no der, átiyar uggúa diyóre tuáñre gola diye solibo, sáñra diye enkila yíanor mazé support no goríyum. Behterin aró inor babute kessú onoralla añí video loiyóre aiccúm. Acá gorí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé beggún foto di no fariyum. Gaza City r kessú dile eçé beci batal ói zagói, bon gorí di. Group giyar dóni YouTube channel ot mari di boi táke. Te ehón duniyar mazé nuclear war solibo hoódde dahá zar. Senaye dómki der, 20 minit or mazé fura duniyare zali felaiyum engor, Raciyaye dómki der, 3 minit or bútore fura duniyare zali felaiyum engor, Donald Trump e dómki der, mariyóre fúçai di felaiyum engor. Iín hóbor iín beci fúni, te Israel e dómki de. Etolla hoódde duniyair mustakbel eddúr cúbida nái. Ankorib añárar umoror mazé añára dekíyum nuclear war hoódde ba nuclear jong hoódde ba. Etolla nuclear war óibar agottú agottú añárar koumor manúic ókkol sára duniyar mazé sági ói giyé, zuri zariyóre fakkai takkai Arkanor zobinot aibólla kucíc goijjó. Arkanor zobinot zodi aái zogói óile tuáñra nuclear war ottún basi faribá. Duniya agagura nuclear maille Arkanor zobinor mazé nuclear no maribo. Arkanor zobinor mazé asé de norom manúic íne honikka loi fungi agi no de. Acá gorí buzí faribá, fungi agi dedde zendin asé, inor matár ottún nuclear maribo de yián dahá zar. Europe zali felaibo, America zali felaibo, Russia ye, China ye, North Korea ye, Iran e, ine beggúne berai surai dóri itarare zali felaibo. Andole itara Europe, America asé de Israel Mizrael beggúne dóri itarare zali felaibo. Marar mazé foila cúru honó eddái zoli zaibi. Tolla hoódde. Acá gorí buzí faribá duniyar mazé dhoóñr dhoóñr group ókkol banar eçé Shehbaz Sharif kutta, baade Pakistanor areggúa general kutta, Asim Munir, itarar halotor uzu só, itarare Kiristanor dórmottún firi aibolla, hedayot faibolla dua goríyo. Assalamu alaikum. Saudi Arobor kutta bolla ekkán agui dua goríyo. Assalamu alaikum.